Basa, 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 basa. Yaman eh. Basa mo. Para sa mahal kong mama. Maganda. Michelle, Mama, Maganda. maganda. Kinurek pa. Sige na. Oh, buksan na. Buksan na! Buksan na. Buksan na. Mama, wait, hindi mo nabasa ito? Basa na! Kanino? Love. Love, titi. Wow! Titi na yan. Titing! Wow! Ano yan? Wow! Bilang. Three. Meron pa! Meron pa! Ay, wala na naman yung loob. Wow! Meron pa! Wow! Salamat, mga anak. Siguro, Oh, ma, itago mo ito. Yan, souvenir. May petsa. May petsa yan. Ale!